Politik UNAIDS, pou lemoman, se 90, 90, 90, ki vedir nou bizin konn status of 90% of patient with sida, premierman, nou bizin tret zot, e dezieman, nou kontrol zot viral. Trwa eleman. Me mintnan, premierman, nou bizin reach 90% bann dimoun ki gagn maladi sida, nou bizin reach sa. E how do we reach them? La, premierman, travay, premierman, ki nou fek fer for AIDS Unit. Nou ena enn karavann ki pe ale, hein, pou examinn bann ki affected population, bann dimoun ki nou panse ena infeksion bien sible sa. Alor, we are going to go there, go to them, contact them, e gete kouma nou kapav diagnose more people, de la nou kapav kone, de la nou kapav tret zot. Sa se premie, se diagnose, sa 90%, omwin 90% de sa popilasion la. Deziem, kan nou diagnose, nou met tret zot. Avan, nou politik, se nou pa ti pe tret tou dimoun ki ena sida. Ziska zot CD4 count vinn anba, lerla nou ti pe tret zot. Me mintnan, sa politik la inn sanze. Kan nou konn enn dimoun li pozitif, nou koumans le tretman toutswit. Me la, ena enn parti dimoun ki oparavan, nou kone, zot ti pozitif, me zot CD4 ti korek. Alor, zot pa de tretman. Ena anviron 1400 dimoun koumsa. Sa, nou bizin tras zot, sa 1400 dimoun la, e tret zot. Sa nimero 2, sa le tretman. E trwaziem, kouma mo dir ankor, le tretman, mem si le tretman, exakteman. Oparavan, kan dimoun ti malad, li dir, bon, boukou konprime par zour. Boukou konprime par zour. E sa, parfwa, se dekouraz dimoun. Alor, kan zot dekouraze, zot aret pran zot medikaman, zot kondision deteryore. Alor la, nou pe gagn bann medikaman ki, avek enn tablet, enn sel konprime par zour, ou kapav kontrol. Alor, nou pe rod amelior lasitiasion dan diferan fason. Le diagnosis, le tretman diferan, e gagn bann dimoun la, e tret zot, e la, apar sa, ou tret HIV sida avek enn konprime, me ena bann lezot infeksion, kouma epatit C, ki, malerezman, afekte lasante boukou dimoun ki ena sida. E la, oparavan, nou pa ti pe donn tretman. E la, nou koumans sa bann tretman pou epatit C la osi, on va commencer bientôt. Alor, nou pe atak problem dan diferan fason pou nou kapav get nou popilasion, nou get popilasion, nou gagn zot e nou tret zot bien. Nou pe travay dan diferan fason. Mersi bien, misie. Sitiasion dan Moris, li res ankor, pa ti dir sou kontrol, me nou pena sa sitiasion ki ena dan Lafrik, kot ena 13, 18, 15% bann dimoun ki pe viv avek le sida dan sertin pei. Isi, nou pros ek 1%, otour 0,8%. Li kanmem inkietan. Li apepre trwa fwa, kat fwa plis ke sertin pei kouma Malezi, kouma Lind, kouma Lerop. Nou konsantrasion de sida pli for ki dan sa bann pei la. Donk, nou pa kapav fer konplezans. Nou bizin enn travay ansam, tou dimoun otour enn latab. E pou sa, malgre lezefor di Minister de Lasante, nou bizin enn koordinasion at highest level. Nou bizin remet enn National AIDS Committee anba biro Premie Minis. Se nou pledwaye depi plizier lane ki nou repete sa lane la. Parski viris sida, li pa zis enn zafer lasante. Biensir, li prinsipalman tous bann zafer lasante, li tous les ONG ki bizin asiz otour enn latab, li tous osi Minister Lintegrasion Sosial. Boukou nou bann dimoun ki viv avek HIV, li anba di sey de povrete e dan sitiasion de mizer extrem. Nou bizin led de lasekirite sosial, nou bizin Minister Ledikasion, nou bizin Minister Finans ki prezan, nou bizin Minis Prizon, donk Minis Mentor, nou bizin Minis Lafam, nou bizin Zenes e Spor. Donk, pou tou se rezon la, nou bizin enn koordinasion nasional. Se pa tou de dir bizin travay ansam, fode fer li. E pou fer li, mo panse, nou panse kot PILS ki enn koordinasion at highest level, o nivo di biro di Premie Minis, li extreman inportan.